So tunggu udah payback karok lo bos. Alay dipaksa-paksa. Abito sibange no kutuo. Seorang rohani dahasia. Kue hodo sude pangi doamu salelengo. Asal mamowi perpadanata. Sama itu dukung marura tolongki disegai honoro haki holana niarta gabe pubaro hampi asit nai papai nampo tua. Cuma doi Asia pengorbanan ki percuma doi Asia tulus dicinta ki alay nang pesogoni hujan doi nega unang adong bebada di hitana dua ku sadari doi dan boi hon perpadananta. Asik. Saya Horas mau Sidori Komisi. Oke, udah request lagu Berbubuy Jurbari yang lagi nonton Mbak di sana ya, Mbak Lina Simarmata. Bawa sama itu hukum marura tolongki disegai honoro haki wana lari arta gabe mubaro hampi asit nai papai namo tua. Percuma doi Asia pengorbanan ki percuma doi Asia tulus dicinta ki alay nang pesogoni hujalo doi nega unang adong bebadan di hitana dua usadari doi dan boi hon perpadananta jalasai horas maho tusi boru lomobi lumahono kuna maho sebagas rohaki usadari doi dan boi hon perpadananta usadari doi dan boi hon